Lamartine, poète. Poète, qui chante le lac aux frais rivages, aux flots berçant Elvire avec des bruits charmants. Tes vers mélodieux trouveront d'âge en âge des échos attendris dans le cœur des amants. Poète dont la voix célébra l'harmonie, des mondes prosternés aux pieds du Créateur, tes vers gardent l'accent de cette symphonie que le ciel et la terre offrent à leur auteur. Poète qui chante l'auguste mort du sage et l'altier désespoir d'Harold le pèlerin, tu vois là de splendeur le funèbre passage. Tes vers ont adouci l'orgueil d'un noir chagrin. Poète qui chante à Jocelyn et Laurence les longs combats du cœur par la vertu domptée, la tendresse épurée au feu de la souffrance pour se transfigurer dans l'immortalité. Tout ce que l'âme adore et tout ce qu'elle rêve de tendre et de charmant, de sublime et de pur, l'amour qui l'ennoblit, la foi qui la soulève jusqu'au dernier confin de l'éternel azur. Ta poésie exprime en entier l'âme humaine, car, pareil au concert des champs, des monts, des bois, et de la haute mer quand le vent la déchaîne, ta grande poésie est un orgue aux 100 voix. Merveille harmonieuse au prestige magique, éclatante et suave, et prêtant tour à tour sa large mélopée à la strophe biblique, et sa molle cadence à la chanson d'amour. »